Tuni dan phat sunga houlim theina, thusei theina, kipana thupha, lhangsapna, lhangsap thei, phondoh theina muna eidinsah Pa Pathen amasatah in kathangvah in ahiye. Ilennau leiset hi asei jouse, ahin sei ding ho, ana sei hon jong leiset kichai ding ahitai, phat kichai ding ahitai, ahilouleh phat nunung ahitai ti thu hi kisei jingin, phat hi kichai hilou joh in, lungsetna khang, Gentile khang hi limkoi ding, limkoi ding koncha, huhhingna kipana thupha thutah, kipana thupha hi lhangsapna ding le, lhangsap ding, lhangsap nom ho dinga jong, ahilouleh angai nom ho dinga jong, kipana thupha, Pathen thu iti hi, kipana thupha ti hi adang seithim a, ahilouleh abung achanga angeipa ahipon, kipana thupha ti ahile, mihem khat jeh a vannoi a chonset hung le chonset jeh a mitin chunga thina hung lut pa jal a hi, manbei thilpeh Christa ama jal jeh a hi, huhhing ihinau hi, thi tasa, lim tasa, mang tasa hi, hiche chu aman avetna, eilungset behseh jeh uva, aneisun chapa hi ahin peh kit uva, hilai a hi, ama hinkho a chu, ithusim hi Adam mi masapa chu, ithusim pau hi, aset tah jeh a Adam nina Christa, Rom bung 5 na, Adam hi ahung ding pa lima um ahi, ati pa hi, hilai dinmun a, ihinkho ti chu, ilhagao hinkho, i Pathen chate hi, ihinau, goulou cha ihinau hi, Adam nina Christa a hi, ithusim u ajih hoina thu hi, asei hoi kitna pa thu hi, hiche hi, kipana thupha ti hi ahin, chuti lou hi kipana adang umlou ahi ti hi. Hijeh chun, lennau leiset dinmun chu hinkho hin tun jong, hoilai a kivahdoh thei tapon, camp crusade hihen lang, ahilouleh hoilai chena ding jong, chule program hi tamtah um ji hen lang, hinkho hi um jongle, natna satna jal hin, muntin min ama ama agam le alampi khatupna hi phat in kipana thupha hi, seidoh joulou, phondoh joulou, tabang khat na um ho hi, kadinmun, hinkho katoumun iti ham, khat kom, chulai hin kageldoh tengle, lhagao lainatna, lungnatna, ngailutna hi kanei tenin, ahinla tu phat in jong chulai mun a hin, muntina, gamtina, sopite ahin, idinmun pet u, itoumun pet, inat pet u hen lang, igaljam pet na u hen lang, lunghimo a um ni ham, cha neilou jeh ham, ahilou insung kitolouna mun jong mi ama ama dinmun a, chule khamboina mun a um ham, ahilouva ahile, guchatna ahilouleh, thingnoi gamnoi a dinmun hinkho lungleng vai a um, i um uvam. Hijongle hiche thu hi, kipana thupha ti hi, huhhingna chamkim ti hi, pansa a hiche hi, houlimna, Pakaiyin kam hi iti akeh am, ama thu thu dingin, athinghal khat le asonghal khat na hi, ahilouleh, aponhal khat na hi hung dingdoh ahin. Hijeh chun Pathen thuseina ti hi, neihet tah bang uva hi, chihna le thepna, kichuhna le mihem thepna, kichuh sangna nei jong kihilou. Chule Pathen thu hi agilgil a phonga, leinoiya kona phonga phong le a, sei kichih ngang ngong hinkho dinga jong chu akihipon, Lhagao Theng Pathen hin sei ding ati hi atun ho, atun alhacha hin, aphondohsah nom nom, aphondohsah ding tilou hi, adang hitia chu vannoi thil a dinga chu kisonna hi aumlou ahin. Akisong a Pakai a kisong hen tilou hi. Pakai hi mihem in ason a Pathen hi apang hilou joh in, a Pathen lam joh hi eiho sunga Lhagao Theng Pathen hi lhagao a chenchilna anei a, tahsa thitheipa jong hi lhagao a ahin sahphahna hi, ama hi ikisonpi ding uva, ama isung uva hi, achenchil tah jeh ahi. Ilhagao hi aman aumpi a, hiche tahsapa hi, dengdel tahpa hi Lhagao Theng in achenchil phahna hi, hilai a hi kisonpi ding kiti chu, kisonpi ding dang neilouva, kisonpi lou theilou muna, hiche tahsa a hi aman chenchilna anei a, tahsa thitheipa jong hi lhagao a hi ahinsah ahitan. Hijeh chun natpi leng hen nang itobang ijouvin phabep kahin seijin, mihing hinkho a ihahsatna ho ti dinmun, natna lam, numei natna, pasal natna hihen lang, insung nupa kikah lah tah dinmun chi hinkho thudol thu hi, hilai a huhhingna chamkimpa hin ihinkho hi, ilhagao, itahsau, hiche hi, hiche lai hi alu dima, alu chan sohkeiya, huhhingna chamkim kitipa hi, hiche ihinkho uva hi malsomna dong thei nge ding ahi, hiche hi Pakai mina, hilai tu phat nidan tah jenga jong hi, chule online a, hiche mun tina a sopi, kajachanpi ho ahin, sopite, nu le pa, u le nao, kagol kapaite ahin, hiche hi, hiche thu huhhingna chamkim tipa hi, Pa le Chapa le Lhagao Theng mina kalhandoh ahije. Hiche houlim ipatna diu hinkho ahin, Bible chang jong hi simdoh nom aumin. Huhhingna chamkim ti isei tengle, hoilaiya chu kiuma, hoilaiya chu huhhing chi chu ngai ham? Hoilaiya chu ana uma ahile, athina mun ha, amang ha, jail lut ha, soh-in, ahiloule gal in akai ham, ahilou kokhuh a lha ham, ahiloule hoilaiya thi ding kon ham, gal a tol in atha ding kon ham, ahiloule ipi khao khat ana kikhat, atha dinga kikai dim, kihen ham khat mun chu, o hile hin akilom thim in, ipao ahin. Ti khat chu, huh tipa hi hing, huh hing, huh tipa hi ahi tenga ahile, chuchu gahuhdoh tamo, ti ho chu. Ahilou chu ga atha ding ta chu. Gancha kina tam, mi kina hitam, ipi hijongle, chulaiya hi panpi ngai khat, panpina pa o a huh ti hi kimang ahin, hing ti hi, hing ti hi, ahuhdoh pa in, ahuhdoh pa in, ahuhdoh pa chun ahuhhing chu, ahing ti chu, hilaiya thina a kona, ahuhhing pan, agahuhhing a, chulai ahing ti chu, ahing ti chu, tun, chonset lama dinga chu ithi uva, chonset lama dinga chu ihin uva, Pathen lama ithi laitah uva, huhhing ingaichatna laitah a pa uva chu, huh ti hi Pathen lama hi la, hing ti hi, Pathen chate langa hi ti pa chu, huhhing na ti pa hi, chamkim iti pau hi, hilaiya seidoh chamkim tina pa gam hi ahile. Chu Genesis bung Bible jong hi, kino louvin Bible, Genesis bung 1 chang 26, 27 na pa hin, chamkim thudol thu ahin. Chamkim iti ahile, eihon ihoulim bangin mihem sem u hitin ti pa hi ahung um jeh chun, bung 1 chang 26 na Genesis. Chujouvin Pathen in, eihoulim le mel mihem, melpun mihem sem u hitin, amaho twi lah a nga jouse le chunga vachate leiset ganhing namkim in a kivah gamla a lha ho, alen aneo jouse chunga thunei vaihom in pang hen, atin. 27na, ama lim le mel tobangin Pathen in mihem asemin, numei le pasal asemdoh tai, ti hi toh. Genesis mama bung 2 chang 7na, Pakai Pathen in leiset alan, mihem asemin, anahhom sunga hintheina hu ahailutpeh le, mihem chu mihing asohdoh pai tan ahi, ti pa hi mihem, mihing, Pathen in ipen bul u Adam, iti Pathen chapa asemna hi. Bible a hi ivetna ahile, ama lim le mel in, ati le, ama lim le mel a sem, iti nau pa chu. Ama lim le mel a sem, ikiti lai pa chu, langthei a tuni, tua hi, hiche a ivetna u nanghon, chea kona nin vet uva ken nangho a kona, nangho lang kavetna pa uva, akilang thei, kilona pa hilou joh in, sunglam hi a. Sunglam ti chu, ilhagao u, ihinnau, itahsau. Na, ilhagao u, ihinnau, itahsau. Chuchu Pa, Chapa, Lhagao Theng, eihon ati chu, thum sanga tam, ni sanga tam, ei keima ati le khat hi a, eini ati le ni chu hi mai a, eiho ati le thum chung tam hinkho hi ti hi akoudoh a. Chuchu eiho lim le mel in mihem sem utin, chulai chu a mihem sem chu lei ala a, asem a, anahhom sunga hu ati pa hi, ti hu hi hilou joh in. Hu hi mihem lhagao hi a. Ti Thuhilpa bung 12na chang 7na chungchang nga jong chu imu uva. Leiya kila chu leiya kile ding hi, vana hinna hu pepa chu vana kile ding ati le hu ti chu mihem lhagao ati chu. Ephesus bung 1na chang 4na, Pathen in ama mitmu le atheng le nolna bel a ahin theina ding uva chu Pathen in vannoi leiset kisem masanga chu achapa Christa a chu eina lhendoh u ahi ati na. Eina lhendoh u ati ahile, Gentile eiho eina lhendoh pau hi van le leiset kisem masanga eina lhendoh u ahi ati. Hiche imu jong loupina Pathen chang hen lang. Chuchu ahile, chulai chu chu dinga ahile, eina lhendoh u ahile, a mihem sempa sunga chu hu ati pa chu, hiche Christa ti jeng tang na chuchu. Jesu Christa, Jesu chu ama lhagao chu lhalut, lhalut ahi phat na. Leiya kila pa chu lei hi den talou joh in lhagao a. Chuchu, hiche lhagao, hu, mihing lhagao chutoh akitimat phat na. Chua hi lhagao hinna tahsa, chule lungphutna thisan, jouse lu a kona keng keng a kona luchan gei chu hi function a. Amin chu mihing ahitai, mihem chu mihing ahitai, tina pa chu. Chule hilaiya kisempa chu, hilai kisempa chu koi ham ti chu kidoh ngai talou ahin. Chuchu Adam iti mai uvin. Adam iti chu. Adam ti hi hoi, ipi tina ham ti hi. Thu kiseina, houlimna hina kisei. Adam chu ipi tina ham ti hi kidohna a chun. Ahe aumin, ahelou aumin, ahinla. Adam ti chu ahe le ahelou pa a kinga pon tin, Adam hi ipi ham tina hi. Eipao a sei ding chu, Luke bung 3 chang 38. Adam chu Pathen chapa ahi. Loupina Pathen chang hen lang. Adam chu Pathen chapa ahile. Hiche chu Pathen chapa, hilai a hi, ama hi Eden a hon, chilang pa hi, kisei hen lang hile, se phat in eito lou ding jeh hin. Ahinla, akijih doh thua chun, ihet a thubu a um ahi jeh chun, ihet sauvin. Abung lele, achang lele, chilai lele chun, gatum lhan doh louvin, chilai hi bung 2, Genesis bung 2, bung 3, bung 4, oh, hello, bung 3 chan gei chun. Hiche lai thu hi lagom in houlimna hi nei hu tin. Chuchu. Chule lai a hin Bible chang lhan jong simbe nom jong aum kit in. Chuchu aphat le hung hetante. Thupi chu huhhingna chamkim, atina pa achamkim, Pa le Chapa Lhagao Theng, tahsa hinna Lhagao. Thessalonica thot khatna. Thessalonica thot khatna bung 5na chang 22 a, thilse tapou peldoh soh kei uvin, chamna bulpi Pathen in nangho nasutheng soh kei uhen. I Pakai Jesu Christa hung kit teng nol nabei nahi nadiuvin, nalhagao, nahinkho, natahsau bitkeiyin koihen. Nakoupau tahsan umtah ahin, nabolpeh tei diu ahi. Ti hi simtha ahin, Bible chang simdoh thu in i Papa Pathen vangphat theiboh peh hen lang, athah in, adang chu, hilai dinmun a, Eden a hon, Eden hon, Eden hon, hon kiti le Eden ti chu, amin chu ni in kisei jongle khat dinmun chu, chu chu ihetsau dinmun chu ahin, hilang chu, lang hi sut ding kati ahipon, ithupi langa chu lhai jun jun jeng utin lang kikah lah pa hi, kinelna beihel in Bible mangcha in, Bible pao mangcha in Pathen Lhagao Theng puihoina jal in. Hiche chu ching ding le ngailu ding, vetup ding tina pa hin akoijin, ngansi lhingtah hi aneijin. Hiche hi Pathen chapa chu. Hiche hi Eden hon ti jeng taute akoijin. Hilai a hin neh ding aumin, neh lou ding aumin, chilai ding chingtup le vetup ngailu ding ti pa um pa chu. Hiche hi abona, chilai simlhah ding, seilhah ding kati hilouvin. Akikoina mopohna pa a chun. Hilai a nomtah in neh ding aneh hon laijin. Pathen thu ajop hon laijin. Pathen Lhagao, ati chu Christa Lhagao anei lai sungin Adam chu nomtah in hinkho hi amang a. Adam iti le lang hi, a class mong ahilou jeh chun Adam le Eve ti numei le pasal lang pa chu sei talouvin. Adam iti le Eve, Eve iti jongle Adam. Eve kiti pa hi, Eve ti pa hi, ahile, Eden sapsetna, alhuh lhepna a, alhuh jouva min ahin. Hiche masanga amin chu numei ti chu. Numei ti hi, Mosi chu twi lah a kiladoh. Ahijeh chun amin Mosi kiti ahin, ahimhim ahi jeng che chu chu. Chule, hilai a numei kiti jong chu, Adam a imut milsah a, ana agu asahdoh a, hiche chu amin chu numei kiti pa chu, ahi hi mong mong ahi ti chu, hilai a chun, asuhchahna imu kit uvin ahi je. Hiche lai a hi ching ding ngailu ding tah hinkho a, mopohna lentah a kipehna a hi, akipehna a hi, itobang dinmun chu hilai hi um kit ham. Chule thuseina, Thuseina ahin, thusei kitoh lou hilouvin, thuhil lhangsap ho hi ikikal u hilouvin, akikal hilou joh in. Chulai pa hin, Eden a hiche lai a lhuh masang thu ahin thil khat kasei nom khat chu, Eden a Satan agalut jouva, agalhep jouva hi, chonset hicha hi kipan, tiloi khat chu aum kit hiche chu. Tiloi khat chu asei mi chu kangohna lang in la pou hitin, kihethem u hitin, chulai dinmun chu, chonset ti hi akipatna hi abul hoiya kipan ham ti chu, van lhagao leiset na hi chonset hi ana kipan, chonset bul hi ana kipan hi ti chu. Ezekiel, Isaiah, hiche hi Bible sung hi ivetna ahile, hiche hi koi ham ti hi. Chu vana Lucifer kitipa, Lucifer kitipa hi vantil sang som sang ja sim seng lou. Sim lah a Pathen chapa lima loupina a kivon nasatah umna mun na um a. Chuche chu tun simdoh jongle, isot behseh diu ahin. Chulai dinmun pa hi aloupina le, avah loupina le ahoina, Pa Pathen in achoi, asem hoina, themgao lekha lah dungjeng jong chun imu soh kei uvin, avon hoi dan chu, pah lah lah, ajep a, ahoi dan chu, hiche chu, hiche Lucifer, jinglam valpa, Isaiah 14 na chungchang pa, jinglam valpa vahtah kitipa chu, Lucifer kitipa chu. Hiche chun, ama loupina a, Pathen in akoi avon chu. Hiche chu lungmonpi jou talou joh in. Ahilouleh kipapi jou talou, kipapi jou talou joh a chu, asempa Pathen joh chu hi joh ding. Ti hi Pathen pa mun hi. Ahin chu phatna kidouna ti pa hi ana um thu chu, hijong chu, ihet soh kei u ahin hiche chu. Hiche a kona jona chu, hiche chu. Jolna na pang jou talouva, vana kona sotlha ahi ti pa chu imu uva. Hilaiya vana kona sotlha ahina a kona hi, amin chu Lucifer jinglam valpa kiti talou joh in. Satan, Diabol, gullui kiti ta na che. Hiche chu. Dinmun chu, hiche chu ana hin. Hiche ama a kona joh chu, hiche chonset bul kiti pa a chu. Van le leiset kisem masanga hi chonset bul ti hi, vana lhagao leiset na hi kipan ahi ti chu. Hiche chu kinelna beihel chu kasei hilouvin, keu hilouvin, Bible in asei ti pa chu. Christian jousen hiche chu ithupom u ahi nge. Chule dinmun chu hinkho a hi ama hi, ipi bola ama hi sotlha a um ham. Asempa Pathen mun achu jeh a chu. Hiche chonset abol tah kidouna apat tah jeh a chu. Angaidam ding Pathen adang aum talou jeh a, Pathen mite lah chu pang theilou. Pathen hi gilou a, ipau Pathen hi gilou a. Agilou lou chu apaimang a, atha a, hilou joh in. Pathen khat seh ahi jeh a chu. Pathen khat seh chu. Asempa chu adou tah jeh a Lucifer chun. Hilaiya chu ama chu angaidam ding Pathen adang aum talou jeh a chu. Pailhah ahi, ti jeng taute che chu. Pao hi achom chom a hung kimang ding ahin, pao man jong chu akisuh lou semsum jong um ding chi, angailam in ingai jang diu chu hung imai inte. Ti hi thungai lha langa, che chu, kaseidoh nom khat chu um ahin che chu. Ama chu ahin, Eden hona, hiche hi Pathen chapa chu. Ache aloinu ti taute chi jong jong chu, ihetsau chu kakoi jeng de. Chu chu aumpi ding, achintupi ding, akihangtopi ding tia asei, a imun milsa ana ting, ana a, asa toh asempi. Amin chu numei, kagu kachang kaphe kavova kon atia. Amin numei asah nu chu tun nomtah hi lenga, hiche Eden hon a chu hinkho aman ahi ti chu tonsot a hinkho aman ahi ti chu i Bible a imudoh u chu. Hilai tah nomsa tah a hinkho aman lai hon dinmun a chun, hilai a ahon lailunga se le pha hetna thing theiga le, chule alailunga hin thing kiti chu, aki-e ti pa chu hilai hin Bible hin, a Genesis hin asei a. Ahia laiya, hiche lai dinmun chu aki-e ti pa dinmun a, hiche laiya hi Pathen, ama lim le ama mel a, alim le ama mel a asem keu hilouva, lung jong chu a Pathen, apa lung apui tina hi chu na. Hilou. Atahsa lhagao kehse chu hilouva, alungput. Eihon. Eihon atia chu Trinity, Pa, Chapa, Lhagao Theng, hiche hi, alam ati pa chu. Eiho lama chu, mihem lama, Thessalonica thot khatna, bung 5, 23 lang pa chu, na lhagao nahin na, natahsa vengbit kei hen ati nalai. Chulai tah pa lai tah pa chu le. Chuchu, hilaiya nomtah a um laiya chu, se le pha hetna pa khu, neh thei ham, atui ham, atui lou ham ti chu, Adam le Eve teni sunga chu kilang lou hi chu. Kilang naisai lou hel jeng. Dinmun ahi a chu, nomtah neh ding chu aneh hon a, ahile athu a chu, athu a chu, nomtah hi lenga, hinkho aman thu hi, Bible imu uva. Chulai tah a hi, nomsa tah a hinkho aman lai hon a hi Bible pao hin sot katao tin, ipi ham kasei hi, gul na. Thilsem ho lah a, thilsem ho lah a, ganhing ho lah a, kiti jong hi um a. Adeh chu ganhing ho lah a gul ati pa hi, ipi ham chi hi Bible hethem ho lamkai hon ahet cheh diu hi a, ahet uva. Hichu tulai a eihon, hilai a michu le, michu jat jat mi, hinkho pa hi, ahilou ukeng man gul snake hi hilou jo in. Na a, ahidol hi Bible ivet na hile. Khatna chu ivet na hile. Hiche hi, snake ti hi alei gul hilou in van gul, serpent kiti pa hi. Chuchu van gul iti pa chu. A Bible hin van gul chu ati lou vanga. Van gul iti lou na. Ijouva Pathen mun chu pa chu na, chu, chu, chu. Hiche lungputna pa chu, hitina pa chu. Pathen mun chuna pa chu. Pathen mun chuna pa lung chu. Ahin hiche pa a chu Eden hi galut ne ti chu imu. Ahile pasal pa koma naneh ni ni nathi ding ati pa hi numeinu koma asei lou a. Khonunga chu numeinu chu asem ti pa chu, hilang pa chu. Dalha kit utin, che pe jeng utin. Le, hilai a hi, chulai a, Satan itiu, gul itiu, hiche chu hung lutna. Hoilanga pasal pa langa lut louvin, Peter lekhathot a, lhepna, numeinu hi lhepna alhan, pasal pa lhepnan alhapoi atina pa hi. Chuchu numeinu langa che. Numeinu langa che a, hoiche hi ham Pathen in, neh in, ati chu, bol hih in tong hih in ati chu, hoiche hi ham ati a. Chulai a chu hiche, che, ti a, ahin seilhah jou nung kei a. Adang vang kaneh thei hon in, kaneh hon lou ding chu hon lailunga se le pha hetna thei vang khu. Naneh ni ni nathi ding ahi ti hi, atahbeh a, Pa Pathen in, apasal pa koma, ana seisa che, che, che. Ana seisa ti chu, aloinu akikoppi ahi a le, akhonung aloinu chu, na koma aseipeh tina pa chu, a Bible chang bung chu jahna chun, kiti jong le hetsa chu hi a. Chule, adang se vang kaneh thei in, alailunga se le pha hetna vang khu, naneh le nathi ding ati. Chulai pa laitah pa ahi. Chulai pa laitah ahi. Satan chu gul hin, nei jong le chun, Pathen in naneh ni ni nathi ding ti hi thutah ahi a. Satan in, gul in, nei jong le chun thi ponte ati hi thudih ahi a. Naneh ni ni, Pa Pathen, naneh ni ni nathi ding ahi ti hi lhagao ahi a. Satan in ne jongle chun thi pon nate ti, tahsa thilouna chu hi jeh na chu chu. Tahsa thilouna pa chu ahet a chu lai a chu. Chuphat na avet le, chi thumai alhep ma, naneh a namit lam kikeudoh ding. Anina chu Pathen toh nabah ding. Athumna chu se le pha hetna nanei ding. Suhdukul lang chu kau jet jet lang pa helou joh in, hi nomna pa chu Pathen toh bah nomna, neh a mit lam hung kikeu a, se le pha hetna hung ding, Pathen ama toh bah nomna pa hiche pa chun ting jou talou joh in, chu chu nopna apeh a, chi hi loi khat loi in, gul in Adam le Eve hi amani dei le hanin agalhem e ti hi gasei pot jeng dinga chu Bible a umlou. Lhepna, eidoha bol, na, adoha bol, alhep ahi ti, lhepna lha ahi ati chu Bible mama in asei a. Adam le Eve chun amani dei le hana, Pathen in neh hih in ati chu aneh lou chu. Ajeh chu cha chu, Pathen tabang bang, Pathen tabang bang a um ahi a chu, alungput chu apa lungput ahi a, alhagao chu alhagao ahi a, atahsa chu atahsa chu, ahetna chu ahetna chu, apa tabang bang a um ahi a chu, theng hi chu na chu chu. Hiche hi hetna chu theng, buh pol lou lai. Chulai dinmun chu, chulai a hin khum lai hon tah dinmun pa. Numeinu hi Pathen bah nomna, athing langa, athing lang ivetna le aga kineh ahile chun, tia athing langa tuina hilou. Thil khat iduchat chu, athil lang behseh khoilou chu hi, duchatna lung chu hilanga hi kipan a na. Ilunga kona. Hello. Mi ivetna, mi navetna nalunghan na jipa khu namit hilou chu, nalung hi chu. Hello. Pathen loupina kisei, mi phamo keiya, mi pha, mi eivet, min eivet, min eivet sot thei le, na gang ham, na paneo, na pu toh kakilo ham ti seipa chu kahi jang. Aumdan chu, chamna neilou ahi ti chu het ding ahi. Min eivet jongle, ana jong hilou chu na. Mi hitin numei khat pasal hon avet vetna ang, angal peng, abong jeng ti jong um le na. Abeng lang khat achul heng jeng, avet chul jeng ti jong umlou. Avet vet amit aleng jeng ti um deh lou. Kamit hilou pi chu, kalung hi hotna lunga na. Che che la chung kakin katin. Hilai palai tah pa hi vele chun. Ahung lut dan chu. Chu chu chu, aneh a, aneh in chu akona chu lhepna alha ti chu thudih hija. Thutah chun ipi asei ham ti, neh jongle chu thi pon ati. Namit lam kikeudoh inte Pathen toh, Pathen masang a na um ding. Se le pha hetna nahet ding chu, hiche chu ama ahi ati chu napa chun. Chu Pathen chu ama ahi ati le, ihe, chu chu thuguh khat, kisei ki-im khat. Pathen in a-itpi khat, thil khat chu, hi dinga chu ana koi jeh a chu. Ehe, ti khat hi. Hilai a seipen a chu alungsunga chun kaga um e tina pa hilou. I um ve tina lang pa chu hilou jo in. Chulai palai tah pa chu neh nomna lung chu hilai a alut masatna. Aneh masanga neh nomna lung chu Pathen neh hih in atina pa. Neh jong chu thi pon, naneh ni ni nathi ding ahi ti Pathen in. Neh jong thi pon ati, Pathen toh nabah ding jeh chu. Namit lam kikeu ding, ti lai khel khel pa chu, numeinu hi, alhep pa hi, amit jong alhep lou, alung, atahsa pumpi jong alhep hilou, alunga hi, alunga athusei chu, alunga hi chu a. Tulai a eisukha e tiu na, eiho pau, khangdong pa hon. Athu chun eikap kha e, eisukha e, ati ding, eitong kha e, ati chu. Atoh kha na chu ipi ham ti chu. Pathen bah nomna, Satan a um lungput, gul lungput pa chu. Se numeinu Eve, numei, ipi lou, numeinu lunga chu alut phat na, theiga, hilanga sela phat na theiga chu, duchatna ti chu, atheiga lama duchatna hilouvin, sopiten chakna ti pa chu hilanga hi kon masa. Chuchu ahile, lhuhna hi masa a, anina a chu kitongdoh ahi ti chu. Hethem vang. Lhuhna hi masa a. Tun, ei ngaithem vel lang. Thupol chen la pou tin. Mi phalou keiya, mi vo keiya, aum dan chu. Mi kavo a. Kavohna khu anina hi a, amasapa chu hotna a kipan. Hotna hi masa a, avoh masatna lunga hi, lunga hi avoh masatna. Anina hi khut hi alham, atil lou e tina pa chu. Hethem vang. Chilai hi hinkho a hi. Hiche gul hin numeinu agalhep lhahna pa hi. Kilhoi tah a himhim jeng e ti oimona thei hi ngap lou. Asei a, sei a dinga. Kei vang ka oimo lou. Ka oimo himhim lou. A kei jong chu itobang mama chu kahi a. Gul lung dei hinkho chu. Chuchu Pathen toh ikikhen lhah nau lung hi tahsan lalna Pathen hi lung hi tahsanna aphudatna dinga lung hinkho eikipe pau hi. Satan itahsanna a. Ahile, Pathen tahsan lalna thei hi kinei bouva. Pathen itahsan lel tengle, Satan tahsanna kinei thei bou. Kop thei ahilou chu Jesun asei a. Sokhat chu Pakai ni anei kop thei bou. Kop man nang le, khat chu alungset tum ding, khat chu ahot ding ahi tina. Ama kop thei ahi, atina hilou. Kop theilou, Jesun jong kop theilou ati ahile. Ikop ve, akop me tipa hilou, kakop me tipa chu hideh lou. Ti hi kibumna chu himai intin. Le, chulai dinmun hi insung mite ho, chulai kikah lah hi. Chuphat na hi. Duchatna hilang a thingga ahipoi tina chu. Dia chu na. Nang kan deichatna chu, anina lang hija. Hiche chu lung hi masa deichatna lung chu. Nang kan hotna pa chu, lung hi a, lunga hung kipohna. Ipi a nei vet vet chu. Nei ngam am katina chu. Hotna chu masa a. Anina chu kamphalou ahin lhandoh a. Ahilai hi. Chonset chu hoiya hung kona, chonset hoilaiya hung pot ham ti chu. Ihet theilou chun. Kahet theilou chun. Chuchu hinkho boi chu. Chutah hi avet le kilhoi phat ahi phat na. Akila a. Aneh a. Lhu masa a aneh kati chu. Hoilai a ham ti chu. Pathen in mihem in polang, mihem in polang aven, Pathen in sunglam ave ati. Chulai dinmun chu hinkho hi akilo a, aneh a, aloipa apea, aloipa in aneh a. Hiche hi thina hi, chonset hiche thina hi. Thupeh nehlou, chonset, chonset man, ipi. Chonset man, thina, hiche hung chung, hung kichung a. Hiche kilamdoh. Hiche chu, adei lhan hon nilou hiche, bumna, doha bol hi. Gul in, Satan in, adoha bol a, alhep lha ati kimu ta chu na, hiche chu. Le, hiche athi kiti chu. Anuh keh, mihem chu anuh keh a tana, nunglhuh jeng ho chu athi iti uva. Hing keu kop a cha jong nei a. Cha jong nei a ke, amani kicheng hon a kitim hon a cha nei a tin. Hiche laiya, acha jong anei thei a. Amani a kona chu, hung kilhason peh a. Chuchu hi dinga ahile ahoilai chu athi ham ti chu. Lhagao thi thei ham. Jesu lhagao chu thi thei ham. Ahilou, hu ati mihem lhagao, Pathen lhagao, Pathen chate lhagao chu thi thei ham. Tonsot hilou o, tonsot. Thi chu iti thi ham. Thi chu isei tauva. Satan in nei jong thi pon ati a. Hiche chu tahsa thi louna asei a, Pa Pathen in na thi chu lhagao ahi a. Thupi a palkehna a thi chu lhagao chu ahi chu. Amen. Lhagao chu a thi ahi a. Tahsa thi lou. A thi ti vang uva chu, Pathen lama dinga thi, hinga ahin chu, Satan lama dinga hing joh ahi ta chu. Hiche lai dinmun pa ahi. Chulai a bung 4na chungchang pa. Pakai Pathen in mihem hi ilah uva khat bangin thilpha thilse hethei in aum tan. Hiche hi hinna theiga khu neh khahsah a tonsotna hinsah louhel ding ahi ati. Hijeh chun akisemdohna leiset lou bol a kivah din mihem pa chu Pakai Pathen in Eden hon a konin asoldoh tai. Hinna thingphung lampi ngah din, hon nisolam a vantil lhanei chu akoijin, chemjam deu Jesu chu akipei kimvelsah tai. Amen. Chuche hinkho chu nodoh ahi. Eden a kona chu nodoh ahi ti pa chu. Nodoh tile, hilai a Adam, Adam, Pathen in ahin vilna ahung a chun, ahin kou, Adam, Adam, ti hi. Um a chun a, kisei chun a. Ahile Pathen chun, mu lou nei lou Pathen chun, itia Adam chu ahol ham? Achapa lhagao, Christa lhagao apeh pa athilai aumlou. Akihol himhim chu aumlou tina chu. Na, aumlou kihol a. Ale. Tua na bik chu nahol ai. Nachaina. Na Bible chu nahol e. Ibola? O, nakoma nanei a chu nahol lou. Ahol ti chu aumlou. Aumlou. Ipi a aumlou? Pathen in, eihon eiho lem bang sem u ti mihem. Ama tobang banga asem ti chu. Tahsa lhagao hinna, chua aneh phatna, alhagao seh thilouvin, atahsa jong thi a. Alungput jong chu man thei hitalou na. Athi ti chu, athi ti Pathen lam got side lang athi hi a. Hing ngei a chu. Hiche lai a nodoh a kona hi mihem, mihing chu mihing asoi ati a. Hilai a hi, Pa Pathen in mihem bulpi, hinna bulpi asem a hi, asem a asem thalou khat hi tamtah um a chu, ipi ham? Eden hon a asem thalou chu um a. Chu hoiya hung kon ham hiche jouse. Gul Satan a um, muchi phalou lungput Satan a um kiletsah. Hiche laiya Pathen mun chu tu, atuna mihem lunga hinkho atu chu. Hu jon thanoi gilou engse neipap kilou se mu phun kamja altol go nop semdoh ho. Ju neh mot chon ho. Toltha ho. Ijakai kilang khan kibung khan che ho jouse hi. Pathen chapa Pathen in asem a, apang lou, asem thalou chu. Eden lhu, Eden a Satan agalutna, gul agalutna a kona akeh a um a. Bible in akeh ati um a. Jeremiah bung 17na, chang 6na chungchang kho ivet kit na hile, akeh. Ahilouleh akeh tia kisei pa hi akitu hilou na. Ati ve. Gospel langa ivet kit chu, Pakai in ipi asei. Ka vana ka Pa phu lou chu kibotdoh soh kei ding ati chu na. Vana ka Pa phu lou chu, kiphut lou chu, botdoh soh kei ding ati chu, ipi ham phu lou chu? Akeh chu. Akeh chu Pathen phu hilou chu. Chu Pathen phu chu hi chu, Satan in chulai tah pa chu, aphu pa chu hilai chu hi chu, asuhboi pa chu. Atha te tao te ong. Athi nana chun, Satan atha pen chu hiche lhagao chu hi chu. Athi chin chin a vana, athi chin chin a lhagao, thi chin chin a hi tahsa jong thi, lunggel jong thi, hinna jong thi ti hi. I Bible thouvin a chu chu asei a. Hilai hi, chi chu jana thi, chu chi jana thi ti pa hi, pha dei dol lou diu jeh hin. Chu chi peh din, chulai pa hinkho hi. Thi, mang, bei, thenglou, hatlou, imailou, Satan cha, chi hinkho chungchang pa thudol pa hi. Koima mihem athi chu ama le ama, ama le ama hinna gam ahol theilou. Mithi chu mihing in bou. Sotang khat chu atang louvin agahuhdoh thei a. Hilai a mihem lhagao thi, Pathen chate, Pathen chapa alhagao thi hi ahuhhing thei adang um talou chu. Hilai a kona, Eden a kona nodoh ahitai tina pa hi Bible bung 3na, Genesis bung 3na asei na. Hichea kona, Eden a kona nodoh, Pathen cha mihem ti chu. Ama ngaidan, apomdan, phapipi dan, phachonphatna. Ahile toh tamna, kitahna, ama dihna le hoina, chihna le thepna chun van lut theina um ham ti hi, kibumna lala a, kibumna sangpen, Pathen chate Christa, Christian te a lah a dinga sei dinga jong seinom umlou pen khat chu. Kisan tang, sang tang, pom tang, nei tang, tahsan tang ti hi mihem mithi chun anei theilou. Hia chu Pathen tahsan chu eihon Pathen itahsan masat a Pathen mi tahsan ikailou in Pathen mi tahsan achapa Christa Jesu a chu tahsanna eipeuva ama kona chu Pathen tahsan theina inei uva. Hallelujah. Hilai gam hi le. Chulai hi athi amang. Adam a kona Mosi kikah lah a thina kiti pa hi koiman ama kihuhhing theilou. Eden a kona vankot kihong Eden a kon nodoh ti hi achama lutna ding alampi umlou. Alampi umlou. Chihna le thepna a lutna umlou. Kum 80, kum 90 pha kaikai a, hoi kaikai a, vangam lutna tia, kibolna pa chu phatna a lutna umlou. Eiho te hi, kei hi thempu chapa kahi a, chule thempu jong kahi a, kan kichu a, hilai a kichu chu. Mi jalkhun, nupa jalkhun na hin tou hih uvin. Ahilouleh, kot koma hin tou hih uvin, kot phunga tou hin, sum phunga tou hih uvin, ti khat hi kihil tekei vang. Ipi jeh ham ti chu thukong muna thumun nanei pouve. Thukong muna thumun akinei thei poi, tia chu ana kihil a. Phatekeia na um a, phatekeia na um ahile, phatekeia ichonphatna ahile vangam lut ding chu kisei louvin umpa chu Pathen lungdei, Pathen lungjai, Pathen lungjaina, chungmangpa, noimangpa ti hon kisam na kisam i kahet thei diu mi kathoi lai a chu. Hichu chu hiche lai pa hi, Pathen lunglaina ati chu hi mai jeng ding dan chu. Hia hi nam lah a hi kihilna hi. Michonpha chu vangam lut ding, michonse meidil lut ding. Chi hi, ihung kikal mai thei uva. Pathen thu hi boina hilouvin, kikalna thei jong hi deh lou. Bible ati chu ati hi jeng dinmun chu. Ipi ham kikal, chonset hi meidil lutna hilouvin, chonphat hi vangam lutna hilou joh in, Jesu Christa thisan a, thisan sosang a Pathen lung sop thenga, Pa Pathen in thisan so lou lung-oi thei lou, kiti lai tah, Hebrai lekhathot a kisei nalai pa hi. Jesu thisan a lung-oina ahin sem nalai pa hi. Hilai pa hi ilung-oipi diu ti pa hi, chulai tah hi. Amen theina ti, tilou chu adang umlou. Le che kit u hitin. Hilai dan thu a kum asang asang a, ahin kaihoi a chu. Hilai a mihem michonse ho chu Eden a kona, no, Eden a kona nodoh. Pathen chapa mihem, hiche a chu koima jong a lut theina um am, khatcha umlou. Dan thu chun ipi ati em? Dan thu chun chonse, chonse hi chonse. Isung uva chonse, Satan lhagao, Satan a um lungput inei u hi. Satan hi, dan thu chun aphondoh a. Khosung khat a, ju don umlou ding. Haosa langa kona, ju don don chu, ju don don chu, salam asat ding, khoa kinodoh ding, ti hiche khosunga chun. Ju don a um e tina. Diam. Dan thu chun chonset phonlhahna. Amavang Mosi, Pa Pathen in dan thu apeh pa chu aphalou ham? Sopi khat kum 80, kum 80 sopi khat in. Mosi koma Pathen in dan thu apeh chu iti thina dan thu hidem? Asei kha tho dih chet. Ti umji dan chu Pathen in mi thina dinga apeh hilou. Dan thu hinna dinga dan thu chu hijongle, mihem sunga Satan lhagao chengpa chun ajop theilou. Jop theilou, dan thu chu kipe a. Koima dan thu a chu Pathen cha hitheina, van lut theina. Ahilouleh dan a kona nodoh. Van kot kihong, Eden a kona nodoh chu galut theina um talou. Chonphatna pa chu nachonphatna u jong chu ponsen in kidah ahin ti kit na. Chonphatna jong chu la theng talou. Chonset tin um talou. Tilou jeng a jong chu. Hiche hi, kum 4000 hi. Hin chomse ta. Ahin pui a, mihem a phatna chen theilou, na ije kel a. Asei chu mihem lungthim hi iti setna se, tam semthah thei hoi ahi tapoi. Ati lai jeng ahi. Sopi pa khat chun, ana kisei chu. Kalungsung boh nensa hi nahouin hin semin, ti lang chu hung hi kit le. Ahung boi la la khat hung kit tan a. Pa Pathen in alhachapa kom mihem lungthim iti setna semthah thei hoi ahi tapoi, ana sa behseh jeng ata. Pathen ana sa behseh mihem lungthim setna lim tasa hi. Ana sa behseh ati chu. Oi, amai sei chu kilhan tang, pom tang, nei tang, sang tang ti, nei poi, inei pouve tina, inei u hi, man thei Pathen lama, Eden kot a Pathen, van kot kihong a kona doh dunga, neisa lungput a phapipi ho man thei ahi tapoi tina, hallelujah. Ti thu hi, ti thu hi Bible a sei jo a. Ti chu chu. Pathen thu chu lhacha pum. Thusei hen Pathen thu sei hen. Na ngaidan, na pomdan, na lhophinna, na chihna seiyin ati hilou. Thusei hen Pathen thu sei hen. Lhagao Theng, Holy Spirit a kona konlou Pathen thu hi phondoh theilou thu chu asei a. Loupina Pathen. Hitia hi, a Pathen lam a lungdong tina hilouvin mihem a Satan, Satan a um lungput a putna pa muchi a tu hi. Muchi keh hi. Adam le Eve cha hung kiti man a, achate ni kikah jeng a jong chu maicham, chini chungchang a chu imu uva. Anaopa asan. A upa sanlou, gamla a tiloi um a, lou langa tiloi um a, aputdoh a, atha, aga chu. Kihe chu na. Gul cha gul, mihem cha mihem, bong cha bong, jong cha jong. Tia thu kana seina pa chu. Ajon jeh a, jong chu ajon jeh a jong hilou in. Ahina chu jong ahi a, chu aneh jongle jong, aneh lou jong jong, mi lou a lut jongle jong, aneh lou jong, alut lou jong jong, alut jong jong. Na. Gul se chu. Lukhap kah a ana um a jan khovah gei a. Thouse len kangkal iga photdoh ahile. Hung leng, hung lhaidoh a. Gul se chu. Gul se, gul se tia. In lang langa. Lhai lha a. Amin chu gul pha tilou. Mi chalou gul, gul pha, gul lungtheng kiti deh lou. Agul chu, amin chu gul se thotho. Chulai pa hi, pen kan chonset hi bol le bol lou pa achonset hilou jo in, pen kan ti chu. Mosi chu pasal ahi a chu. Chuja kum chuja cha kona tha ding tia kiseina lai pa chu. Ivet na hile, Mosi in asuhset, asuhkhah ti umlouva chonphat achonset in polou jo in pasal. Hia kona kum chuja kona tha ding tin apasal hina pen kan jo chun. Thi ding jo a chu. Umsa na. Ihe ti vai. Ihe ti mun kasei chu na. Chulai dinmun chin khu hi, dan thu apui, dan thu apui, apui, apui a, apui pa lang pa chu. Alungdong Pathen lungdong ti nuijat um mai thei dia. Ama lungdong hilou jo in Pathen chate Satan in alungsung uva muchitu hi achah dan chu semthah thei hoi ahi tapoi. Hi repair thei ahi tapoi. Tina jo chu chu. Hia chu cross a hin gotna pa jo chu chu chu. Cha chu khetbeh louva chu van lut theina um theilou jona chu. Van lut theina chu. Alampi keipa hengjotna lampi kahi, keima thutah hinna, ati a. Keia kona chelou chu. Itiham khat bol thei bol in phatecha in ngaito dan, pom dan phapipi hin bol uvin lut thei nante ati hilou. Tilou himhim. Tilou chung chunga hi. Abolpa, ana bolpa jong chu hetlou la, ana bolpa jong sa chu kahi mai thei a. Tilou jo in keia kona chelou chu Pa koma lhung thei poi ki. Hiche lampia chelou ho chu, gucha michom kati ding ahi tia. Ama masanga hung jouse chu gucha michom ati ho chu na. Gucha chu agu ding. Na. Agu ding le athat dinga hung ati chu. Ahing hoi dinga ati ahile chun thukhat hi jang. Hiche lai dinmun pa hi, i Pakai Jesu Christa Pa Pathen in. Hiche lai hi. Hiche hi mihem hi achate hi, athilai hi avetna. Alung hi na a, angailut behseh a. Alona ji ahet talou ti hi Pathen lam hilouvin. Setna lhasa gul in alhep mihem lung hi. Aset dan chu. Semthah vangam lut thei. Chia semphat ahipoi ti chu. Eija va gul se thouse len jal khun ka khovah keiya. Inkote, inkote. Ja, lukhap kah uva jan kho a um a gul se chu, aga potdoh a chu, gul chu nunnem kiti deh lou, gul se, gul se chu nachu jong lou, gul se, achu lou jong lou, gul se. Ipi na pen kan gul se chu. Eden a nodoh mihem hi, Pathen lam bel theina umlou. Ajeh chu, van lutna thei umlou, asung uva Satan in. Muchi atuna pa chu Pathen mun chuna atu lutna pa chu akeh hi, akeh. Pathen phu hilou. akeh a, Satan a kona keh, Pathen phu, chuchu hi chu. Adam ati chu, aphu lhagao, Pathen chapa songa, Chapa Christa lhagao aphu chu, chulai tah pa chu danbo keh jeh a, chulai tah chu Pathen thu a athi. Tun, hiche Pathen cha chonsotmi chu athi ti pa hi, athang letsehna lum a thi hilou, anu keh a tan a thi hilou jo. Naneh ni ni nathi ding e ti Pathen thu a thi. Amen. Kichehna. Pathen thu a thi. Pathen thu a thi kiti chu ama in hing tang ati a hing thei hilou. Mi ati mum. Naneh ni ni nathi ding e tia, ama na hing tang ta ahin dela, athu chu natong lou ahi tina chu. Athu kamchang khat na, hi van le leiset kisem hi a. Naneh ni ni nathi ding ahi tia. Naneh ni ni nathi ding ahi tina, na Satan a, dia, gul in agalhep lhah jou va neh a thi ti hi. Pathen lam a ding a thi ti hi. Pathen in, hei, hing kei in nathi tang, hei, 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 khang to, to, tang. Hospital langa pu a. Athei ganeh chu. A operation gabol uva. Agalah doh thei hilou chu. Pathen thu a thi. Pathen thu a thi kiti chu operation thei hilou. Loupina Pathen chang hen lang. Hiche lai chu hi. Semtil in thu chu ana um tan, thu chu Pathen toh aum khom in, thu chu Pathen masang in, thu chu 14 le chang 14 na thu chu tahsa phe asohdoh tai. Loupina Pathen chang hen lang. Chu, chu, chu. Ein, hilai chu hung ngai kit utin. Jacob na hi Pathen lam a thi ti chu Pathen alona ji ahet lou ti pa chu. Athilbol thei lou lam hilou joh in. Naneh ni ni nathi ti chu lai tah chu. Hia chu dan thu a kai vop jong na. Jop thei talou. Dan thu chu. Thilpha khat kalunggot chu aum jin nan. Ahinla kabol ji teng le aphalam kalunggot pa chu bol lou joh in aphalou lam pa joh chu kabol jin. Dan thu chu la phalou ham katin dan thu chu kavel a phan ahoi lheh nan. Ahinla hinna dinga dan thu chu i ati le kei dinga hin thina soh ham soh lou hel ding. Hinna dinga dan thu kei a soh dam. Ahinla hiche ama mihem a hi Pathen dan thu jop theina. Khatcha umlou Pathen lhagao, Christa lhagao akinei talou jeh chu. Amen. Chu chu. Aneipa chu Pathen mosi pe hen lang, pe hen lang hijongle, pe hen dan pha chonphatna chu pe hen lang hijongle, ajop ding pa chu asunga um pa, Satan chelhah chu ajop thei lou thu. Hilai hi sopite ho. Ethiopia a huhhingna chamkim ti nu chu chungchang chu. Che jeng u hitin. Alonna ji hetlou, alonna ji hetlou ti chu mihem lang hi chu, chu chu. Pathen lam in, Pathen alonna ji hetlou tina. Hilai chung hi. Ajeh chu Pathen in hibanga vannoi angailutna koi hile ama tahsan chan chun mangthah louva tonsot hin kemlou hinna anei thei ding Pathen in achapa changkhat hin pe le akilom e ati lou. Ahin pe mai thei jong ati helou. Apetai anti na pai ama ahung phat na. Thu chu tahsa phe ahung sohdoh a. Mihem a Mary sunga hung kijil a, Lhagao Theng a kona hung kijil a, tahsa a peng a, tahsa a peng a na hijongle ama a chu Pathen a Pathen hina alhom deh lou. Alaltouna hin dalha boi a, aloupina hin dalha lou. Hiche aloupina pa chu huhhingna chamkim lah a chu um ding ahi a chu hin dalha lou. Hallelujah. Hiche hi michonsete dinga kipana thupha hung nai hoi hoi. Hia chu mihem khat jeh a van, Rom bung 5 na mihem khat jeh a vannoi a chonset hung lut, chonset jeh a mitin chunga thina hung lut ti pa hi. Mihem khat atina pa hi Adam chu phut jeng hi a, mihem khat ati hi. A Satan Diabol joh chu hi a, vannoi ati pa hi Pathen chapa Adam joh chu hi a. Ama jeh a chu hiche mihem khat Satan chu hung lut joh na. Chu Pathen chapa chu hung lut na ti thu hi imu uva. Mihem khat jeh a vannoi chonset, chonset jeh a mitin chunga thina hung lut ta jeh a mitin chunga thina in vaihom. Eden a theiga nelou te chunga jong thina in vai ana hom a. Amen. Anelou ho chunga thina in vai ahom. I khosung le i veng sung uva vohpa vohcha apotdoh doh chu kho ding, youth club hi. Ngam le te ham. Vohcha ngam le te vohcha hung toldoh a avohpiu. Avohpiu lentah thaotah sunga chu nou 13. Atha nung uva chu amasanga kho masang uva kimu lou chu. Nou 13 vohpi khat chu tol a. Youth club ho VDP hon akho uva. Anou chu iti dem, athi dem, ahing dem vohpi chu. Anou chu athi dem, ahing dem. Loi khat in hing ding, loi khat in thi ati chu. Athi ding ati le api joh tol ahin. Anou 13 chu api sunga um ahin, atol pon. Akho chu api akho uve, anou 13 akho pouve. Iti dol ham ti chu. Hitia hi thuseina hita hi. Athu thutah hung dohna ding pa ahi. Hia hi kihou a thua achaina lama chu hung kihou hin kho teng ahile lai chu chu. O, anou chu api toh hinna kikop ahi a, api chu athi phat in anou jong chu thi hi. Adam le Eve in ti jeng taute. Eve hilou, numei kiti na. Thei ane lai a jong chu. Ahidol chu, nakhut a pang e tina jong le, nei nil mai thei ding ahi a. Anepa, taigil a chu, sopiten khal be ati uva. Adam taigil a chu, um ihi tauve ti chu, vohpi, vohnou 13 ho chu. Tuni hin chalai, nunglam gasutna langa chun, vohpi sunga 13 lah chun, hilai tuna kikhom ho jong hi, ave ho jong hi, ipang uve ti chu, ga nom phot ta diu hitin. Chuchu, kahin ginmona lang hilou ve. Chuchu nop jeh hilou, da jeh hilou. Mi chapa khat in anu oi a hung pe uva ane keh a, ane keh chu, anop jeh a ane a keh louvin, anop louvin jong polou, anop jeh in, anop in jong polou. Apen kan ne keh banga, pen kan chonset mong mong hi akinei. Nei hinkho chu Adam a kona Mose kikah. Hilai palai tah pa chu. Pathen in Israel dinmun chu dan phat le chonphatna ahilou le dan thu a kum sang sang ana kai a pha thei lou pa chu. Avana Pathen in chulai palai tah pa aneisun chapa hin peh doh a. Hilai jong hai kit tau hite. Pathen phat phat ipeh le aban tenga chulai ho jong hi, Pakai eipeh dan dan chun tin. Aneisun chapa Jesu Christa chu Mary oi sunga Lhagao Theng a kijil a tahsa hung peng a ama chu. Inatna jouseu, ichonsetna jouseu, iphatlouna jouseu ti chu. Bol le bol lou pa, toh le toh lou pa lang hilouvin, hijouva kasei chu. Mose chu. Thi dinga ti jeh a, apen kan pasal jeh a thina pa, pasal jeh a hi jeh a chu. Pasal jouse thana ding ti chun ahom ahi, chuchun abolkhel, abolkha hilou chu na. Hiche banga ipen kan u, chonset guiya ipen pau jal ahi. Hiche dan phat le chonphat le natoh le, ale gatao tama thilpha bolna pa a. Hiche hing theilou. Ipi em thu hita kasei a, nachonphatna pa chun. Hiche sopi pha khat in. Pengthah lou lai sopi khat le pengthah sopi khat jong chun. Ahot mai thei hi a che. Pengthah jouva ti taute, huhhing ahina thutah atahsan jouva. Pa uma. Huhhing ahina thutah atahsan masang thu uma. Na che chu chu. Chu her khan de de chu. Jesu Christa chu mihem a hung penna pa hi, numei sunga hung penna pa chu ahile. Adam a mi jouse chu aum banga chu, khalbe a mi jouse aum banga chu. Mary sunga Lhagao Thenga Jesu Christa akijil la chu tunia nang le kei na hiche hinkho chonset jong hi. Hiche ama a chun aum tai ti nei chu. Iya ti ve. Chonse guiya apen tah jeh a chu. Chonse ho chonse apoh theina dinga. Ipi chonse na um. Mi tha tol tha, jon lo tha noi chonse chu akonna jo pa chu aphung jo a chu pung akhana. Hilai a chu pi nga. I in u kom uva theiga, uma theiga chu, o, suhlih ding ahitai, iti uva, suhlih ding ahitai, tha ding ahi iti uva, ana, aga jouse chu ilo uva, khu tong khana, i sun lhau uva, mei a iti uva, ihal uva chuta a, lei ivu khum uva chu, hiche thing chu thi am? Thilou, ipi ham? Thing chu aphunga gai a, aga kihal, kivui mang kiti chu aphung chu, aphana hung ga pa a chu ga thotho ji. Camp Crusade na, chonse kahi Pakai, e mi jong kahi, o kapa, mi phalou ka tunia kona, chonset kabol talou, kachonset kahet, akihet ta. Tua kona nagam a dingin, lenggam natong tang kate Pakai, eti a ka, kiti a ka a. In lang ipha ahile, kikimvetna inko a kilhung kati chu. Ipha inko chu. Angai ngai. Ipi a chu chu aga chu kivui a aphung kidon lou ve, aphung chu ei aga ahi ti pa chu. Hallelujah. Aphung aga pa jo chu kidon lou aga kibol pa aga, aga jo chu kivui pa jo chu. Gamsunga e ju bottle ija, ahilou vai le, cigarette filter ija ju, sada pan, cigarette ija kuva kipai ham na. Pai ding pen chu kipai lou va. Pai lou ding jong hilou. La ding jong hilou. Akondohna lung chu kidon lou. Grape hona grape guipet sathei sial nou chu mandoh in. Sial nou. Ipi a na sial nou. Ilim hoi kei kei hen nang. Pha kei kei hen tu hin phatah ken kium hen nang. Hijongle ilung lam pa hi na. Sial, i het him e. Sial hi chonset. Pakai, na che che na, na che che na, na nung ka jui diu ahi e, na nung jui jing e, ka hung ding ahi e, ti tau te. Chungleng vachaten jong gehna bu anei jin. Sial in jong ko anei in, mihem chapan lungapna neipoi ati, mihem lung hi. Satan in alosa, vacha Satan, siar Satan, gol in alo tasa lung chu semthah ti chu Bethel langa kapui a. Hiche chu danpha chonphatna lang pa, danpha chonphatna lama hiche chu tha ding kiti chu. O he Pharisai dan thuthem ho adan ahiuve. Anunnom na ahiuve tilou, adan ahiuve, akacham. Leng belkong chu apolang, nanot val sat val sunglam nadon pouve. Na. Lhan apolang, lhan apolang naloi jou lou sunglam mi thugup namse demset ati. O he, ati chu. Anunnom tilou va adan ahiuve. Lheng chu kong chu asung atheng le apo atheng tai. Lung atheng le tahsa jong hi theng tai tina. Lung Christa lung apotna, alhagao vanpa achol athokitna, Pa atou bam, Pa na umpi a. Tahsa lhagao theng in achenchil a, ilhagao a Pathen lhagao in achenchil a chu. Jonna le, ho le jonna, thanna, gel lou, eng se dei pap kilou, sambu pon kamjal tol gona, kimangna pa chu. Lung chu Christa lung apotna. Ilhagao a Pathen lhagao chenchilna nei phat na tahsa thethei pa rom bong. Gelna 14 a, 14 na pa. Lhagao Pathen lhagao kaihoi mite chu Pathen chate ahiuve. Pathen lhagao, ilhagao a Pathen lhagao in achenchilna hi Pathen cha. Hitheina, neina dinga hilouvin inei uva, veuvin Pathen chate, upa jong, veuvin Pathen cha ikisah theina diuva, Pathen in eilungsetnau hi iti, Nazareth a, hijong chu ihitauve, hallelujah. Le, chalai palai ta hi. Chapa Jesu Christa hi chonsetna neilou pa chu chonse lima hi akisema, asema. Ama chu chonsetna jong ahekhapoi. Isaiah bung 50 le bung 3na chungchang pa thudol thu hi. Ama kijepna chun idamlo tauve. Ama chu dan abol kehna chonset abol danin eisim uvin, ama chu la eiho chonset jal a, ama chu kivo a kideng ahi e, ati a. Pakai in asei in, athi ding hi kadei ahi, ti hin sot khat a. Pakai in athi ding hi adei ahi, ti hin. Michonse hi Pathen in ahing hoi hilou joh in. Mihem lungsung setna pa Satan chenna lung pa hi hing hoi ding ati hilou joh in. Eden a Pathen tu hilou, Satan akeh a Pathen cha asem laiya aumlou. Ipi a umlou? Hon polang a nodoh nunga anei chu ipi? Ho jon thanoi gilou eng sen nei pal kal sung mu phun kamjal al tol go nop sen dong. Negu chagu neina ho, toltha ho, june mo chonna kilang khan kibong khan nabolna. Kideitona. Hiche hi nopmana hilouvin, bolnom bolda pa chu hilouvin, akeh a jeng ahi chu. Hiche hi Pathen phu hilou. Eden a Satan alut nunga akeh a. Akeh a le akiphut ahi. Eipao cheh cheh jongle ihet diu. Hia chu i Pakai Jesu Christan, vana kapa phu lou chu kibotdoh soh kei ding ahi tina pa chu. Hilai a Adam a Pathen cha, Christa lhagao iti mihem a kipepa, Pathen cha in athi lai chu, alaltouna in dalha a, alaltouna in dalha, aloupina dalha lou, Calvary Cross a akhetbeh a, Akhetbeh a ipi bol in, kei chonset, nang chonset. Iji don jeh a, ka mitha jeh a, ka jon jeh a, jou ka sei jeh a. Hiche a kondohna, chonset kol kondohna lung. Pathen chapa Satan, lhagao, Satan a um lungput um pa chu, tha louva chu. Tha louva lung oi lou, thisan so louva lung oi thei lou. Hilai hi mi chonse Pathen angaidam ti hi. Angaidamna phat um, angaidamna mun um a. Adam a kona Mose kikah a chonset hi Pathen in ngaidam ngai ngai lou. Chonphat aphut lou. Achonphat anga lou. Ama joh chun avet khong. Ei vet khong. Vet khong van lutna thei lou pa chu. Pathen chaten van lut thei louna pa muchi chu Satan Eden a thun pa chu. Hiche chu cross a khetbeh ati joh. Chonset chu aphasah lou. Chonset jal a chu van lut thei louna chonset chu khetbeh a vui mang ding. Chua chu hinkho thah pe ding atina pa hi. Nang le kei hinkho thah. Ju le sa neh a phatecha hinkho man kiti chu gul kilip. Gul a kilip tamchan ahi. Agu lam joh tam cheh, agu hi sang cheh, sang cheh. Nga ve kilip ja chu chu vang chu kul hil jeng ding dan na. Hello. Crusade camp tamtah apang tam hon mi achuh ho hi mai hitalou. Ichuh chuh chu kon hil hil jing. Ama kimu talou mi suhkhel ho kive kive a. Isopiu athang in asei a. Mi vo kive, mi houin kai kai lou bou akive in. Jongin ama toh khon kimu louvin mi toh khon aphoh e ave. Ama mai kivet lou mi mai ave ti mun chu um ta. Hiche tena dihlou. Vetna dihlou. Bolkhel le bolkha dat po helou. Akilhoi lou mong. Pathen cha tina chu, Satan cha ti min hi kikhel ta. Thei ga nei jou vai louva. Anem masanga chu kikhel a, kikhel phat chu akila a, Pathen adou thei. Naneh a sopi, nadon jeh a, naneh a gu jeh a, najon le nathana, nadon jeh a, nachem a, nakikap jeh hilou joh in. Agu a penpen kan chonset hi neva, inei joh e ti pan. Joseph naopa Benjamin, tumbu sunga Joseph sana khon um chu, Joseph in agu jong hilou, ala jong hilou. Gucha ahina chu gucha. Atolna um theilou. Hilai chu Calvary Cross a Pakai hin chu chu apoh a. Loupina Pathen chang hen lang. Cross a apoh a chu. Nang le kei tunia itahsau hi polouvin. Itahsau hi polouvin. Agui a ipeng a. Nang le kei nalung. Lung ti chu akon chonset, kondohna pa lung, hinkho chonset. Akondohna pa aphung joh chu. Phu a. Ajung kaldoh, Eden natna, kaldoh ding, tha chimit ding, chuteng le ti chu mihing program pang talou. Pa program pang. Ipanna lou ding po lam lam a ga kipang ti chu. Mi hinkho sunoh pha. Hilou ha. Amen. Christmas lai a. Nungah ho. Nemboi. Ngainem. Chongnem. O Golhang langa. Letdou Ngamlet. Jathangvung. Ta, hengdoh ta a Christmas jan a, amin a umlou nang naga pan chu. Iti pan nalah vanga, amin um hon navet na. Ipi nabol gon ham, ti. Nahung ham, kipa me tilou. Iti ham, angol them, angal them. Na, akipot so, akipot thosah. Tina hi chu na chu chu. Hilang chu chonset chonphat langa katina hilou, hethem u tina chu chu. Thil hi aphat um e ti chu na. Inu le pan, khale boi, tou tauvin, maicham sem u te, ti nang, na. Maicham sem u tou tauvin boi, ati le kiding hen nang. Khai, ding taute boi, ha, kiti hen nai le. Kitou le. Thungai kiti theilou. Le chulai palai tah hi Jesu Christa Calvary Cross a kikhetbeh hi. Hilai a thu hi Pathen phat phai peh le chu seipeh nau. Pakai Jesu Christan chu apoh hi. Kapa hithei le chu khon hi chon mangin. Kati vangin. Chonset mun lou a thi ding hi kathi nom tapoi. Ti lang hilou joh e. Pathen thu joh chu. Athu a natoh jong. Pathen thu louva sei. Pathen thu louva bol. Pathen thu louva tao. Pathen thu louva thilpha bol ti chu. Chuchu chonset chonphat seida en lang. Pathen hetphah lou tina joh chu chu. Hello. Athu ngai joh chu. Seiyin Pakai nathu kangai e. Nasonu ima hilou hi. Nasei chu hitahen. Pathen thu jop hinkho hi. Channa louva jopna um theilou. Langthei langa danthua chu. Hu le jon thanoi gilo eng sen ei pa gilo sem bu phun kam jao chi. Chan ding ati a. Ijouva sei tau. Chan theilou, ipi jeh in. Aphung a ga hi chu la. Aphung chu hichu Christan. Calvary Cross a chu chu. Akhetbeh. Danthu pepa ama a, thupeh pepa jong chu ama mama a. Ama hung kah a dahsan thu hung lhun kah a dinga danthu kipepa, danthu a. Mihing huhhing aum theilou, na tonsot hin kemlou. Hinna aum theilou chu ipi jeh. Thisan so louva lung-oi theilou Pathen. Chonphat chu loi khat loi in. Athima loi jong um maithei. Thima dinga sei hilouvin. Chonphat chu athisan so lou tina. Kitah jong chu athisan so lou. Athupi ti thisan ngai, ngaisang Pathen. Esau le Jacob pa sakhi sadu. Sakhi sa hila lung-oi. Vangphat thei a boh phot phot jeng. Eiho hi pau hin. Thisan ngaisang. Thulhun lui a michonse chu. Khel a gancha chu akitha thisan aso lung-oi mai. Athi tai achonset ti hi ana bolpa chu. Tahsa huhhingna hi a danthu sak kum kum pa. Amavang aphat lhinset phatna. I Pakai Jesu Christa hi a. Pa a kona hunga. Calvary Cross a. Kikhetbeh a. Chuchu. Akhetbeh chu ipi ham. Akhetbeh chu ipi ham. Na tahsa khetbeh am. Tahsa khenbeh lou. Chonset. Chonset ipi chonset. Akonna lungput. Ipi akonna lungput. Satan a um lungput. Eden a nodoh. Melmapa Satan muchi. Athe atu hilou. Akeh chu. Van lut theilouna chu. Chuchu chu. Apu a cross a chunga. Chuchu akhetbeh. Rom bung 6-na chang 3-na. Christa Jesu a baptize ichan uva chu ama toh thina a baptize changkhom ihiu nahet lou u ham. Pa loupina in thina a kona Christa akaithou banga, eiho hinkho thah ihin theina diuva. Baptize ichan uva chu ama toh thina a kivuikhom ihitauve. Ijeh inem itile athi banga ama toh ithi khom uva ahile, athokit banga jong ithokit diu ahi. Chonset lhacha ipan kit louna diuva chonset pu tahsa phe suhmangna ding imihem lui u chu, imihem lui u kadei behseh jeng chu, imihem lui u chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha ahi iheuve. Imihem lui u Adam a kona Mose kikah, melmapa Satan in, O Pakai, hiche chang leiya chu chang tah ngansen kithe hilou ham, kitu hilou ham? Itile tua hi chang lhem kei a, lhem kei ham? Jan kah a mi phalou khat athe hinte ati chu. Pathen thu lou lai, lou lai mihem muchi ati hi Pathen thu thutah thu hi. Naneh ni in nathi ding ati hiche thutah the laiya, melmapa che a, nei jongle chun thi pon nate, ama toh nabah ding, namit lam kikeu ding, se le pha na nahet ding, nanei ding. Ahilang pa, se le pha na pa, atui lam pa hilouvin, Pathen bah nomna, se le pha na bah nomna pa, na. Chulai pa chu ana phut phat na, akhut ting jou talou. Pakai in ipi ati, mihem hi lungsunga kona, let lungsunga adimset tenga ahung let tengle, hiche tahsa a hung kilangdoh ji hi. Judon pa chu, judon jeh a Jesu thi hilou joh in, huhhing ngaina thutah, lung hi tahsanna, phudatna ding pa, lung, Pathen lung, Chapa lung eipeh pau hi, Satan jopna, Satan thujopna kinei phat joh a, ju chu idon u. Don masanga donna lung chu Pathen douna. Thina khop, thina khop hel chonset, thina khop lou hel chonset. Ti hi Upa John in aseina dinmun hin kho hi. John le Than le, Ho le John Than mi tha tol tha, hiche lai pa, hiche hinkho galdotna lang pa chu hilou va, keu hilou joh a. Pathen in aneisun chapa apeh a. Alhagao a, alhagao a, hinna, hinna, tahsa, tahsa, alunga, alunga, akheldoh a. Ama tahsa chonsetna, alhagao tahsa hinna lungput. Eden a, Satan in alhep lha. Hinkho Satan sapa chu aman athi chilpi a. Chulai hi o hethem thei le. Nadon nalungpa joh chu hi a, chuchu akhetbe, khetbe tina pa chu nahet le o sopi. Ju hi don talou ding ti hi ngai talou. Ju don dinga thi hi chu. Thi nunga kon ju don um ngailou. Ajong jong jeng pa jong jong jeng deng nu ham jou sei sei alunghang hang jeng ham chu athi teng le chun. Alunghan lungna chu toh thi tha hita jeh chu. Lunghan bol talou ding ti dan thun achunga tha nei talou. Mi chu athi te chonsetna kile thai. Ikho cheuva mi ivui uva chu khosung dan, dan in, navui vui dohsa pastor ho, lhacha ho, houbung lamkai ho ivuisa ho chunga chu. Haosa ho le houbung lamkai hon dan thu ikoi peh uvam? Koi peh lou. Asuhset ding jong suhset thei talou. Asemphatna ding jong chu bol thei talou. Ipi in alungphat bolna ding jong thi, set bolna thi, athi tah jeh chu. Mi thi a, athi kiti himhim koiman ama konta kikhop a kivoh theilou na. Jan hela lai langa Thuseina la a chu. Ahile, athi ho chun tompon a ho, akihop jiu vam tile, o ve ti. Athi ho chun tompon hom thei talou joh in na. Athi lou ho joh chun. Hop thei ahop joh. Umdan chu tompon kisep ti chu. Tompon kisep kiti chu. Athi mong mong ahitai ti. Akivui kiti chu athi mong mong ahitai. Kei jong kaji thi a. Kipah me, kipah me. Kajinu chu kavui doh ta, kavui doh ta, kakhop me, kakhop me, kati lou pi. Athi hi kakicheh a. Athi hi kakicheh a. Ivui diu tam ti haosan jong seilou, upan jong seilou. Konta 40 la vui ding, tala vui ding chu athi na ma kicheh a. Hibanga chonset lama dinga ithi uva. Ihin u hi Christa ihin u hi. Ikicheh teng le sopi. Ju hi polam a um intin. Nang asung langa um intin. Nache doh a nakadom ji bou hi a ju hung lut lou chu. Diam. Lou jong chu. Lou lut lou chu na. Nang joh napotdoh ji chu. Nang Pathen chapa. I koi ham i nalo thei ding. Pathen in eipanpi lou koi ham eidou thei ding. Aneisun a chapa Jesu Christa jeng jong. Ilou hela pedoh jeng pa chun. Ipi ham eipeh ta diu chu. Ihin peh cheh cheh diu ati hilou va. Ape. Tonsot hin ape. Keu hilou va. Lhamonsah helper kithopi, Lhagao Theng jong eipeuva. Avantil jong eipeuva. Hallelujah. Chulai hi. O sopite, lai hi hetdoh thei u le. I mihem lui u chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha ahitai, mihem lui. Hole jong thanoi gillou, engse nei ba kilou se. Mi thana lungpa hi Christa cross a hiche. Akhetbeh a tahsa khetbeh louvin. I lungchang u hi. I jon lung u hi. I setna lung u hi. Eden a, melmapa, Pathen phu hilou, akeh hi. Atam imo akeh hi. Na in vel a chun akeh hi, akeh hi lhom in, akiphut hi lhom in tin akeh hi tam ve ta. Diang. Chi umdan chu Pakai Jesun. Vana kapa phu lou ati chu. Ani Pakai Jesu Christa lhagao chu. Adam. Hiche mihem sunga chu lhagao chu alhalut na. Mihem chu mihing, amin chu Pathen chapa. Rom bung 5 na, Adam chu ahung ding pa, Pathen chapa lima um ahi ati. Hallelujah. Atah pa chu, Christa chu ja, alim chu, leiya ala pa chu. Loupina Pathen chang hen. Hiche chu ijouva. I mihem lui u chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha ahitai. Ka ngainom behseh chu. Akhetbeh a, ka lungchang, ka hinkho ti chu na. Chi um ji dan hi, tahsa, AD 33 a, akikhetbeh a chu, kum ijat nei ta e, boinu nang. Na pen lou lai. Anu na chapan thou na lai chu lai le. Mihem kahi masangin Pakai Jesu, athisan lon ding ilou helin eilhan. Mihem ahi masang, ihi masang uva thisan lon ding ilou eina lhan u chu. AD 33 a, i lhagao thilai Eden a lim lhagao. Hallelujah. Pathen thu a thipa chu. Hiche chu athokitna kaithou tha. Hallelujah. Amithi pa chu, i mihem lui u chu avui manga. Pathen in aman anei hinkho thah joh eipeh uva. Nang jong ngah ji. Nang ham, kithi doh tang. Nahung pengthah ni a. Ipi pi nabol u ham, boi. Hello, hepa. Ati ha jong chu. Henu. A o hin khel ta chu. Lhunnem mou thah na. Lhunnem mou thah kichol don hi chu phat chomkhat na. Sanglai umang touna chun. He alom lom e guldung su thong. Aloi pangai tah su thong athi. Hilai a sang lai a atun gollui lai a. Avetna hin lai ja gatna. Golpa sang lai a kitung jong le chun. Na dam lai ka su, ka gol pangai tah su thong toh na kilou ve ati. Akilou bou hi athi hi ti na. Akilou ti hi atah um ti na hilou. Diam. Atho tho sanga, ahin ahin na gampa jo hi. Chi. Asei jong chu, lhagao a, na, asei. Atoh jong hi, tahsa tah tho. Le, huhhingna chamkim. Lhagao, chilai. Christa Jesu a baptize ichan uva chu ama toh thina baptize kivui khom hitauve. Lungchang na. Iya thim u. Kivui khom. Hiche lai kiti pa hi, hiche ka nung sei kit de chu chu. Chapang hi, anap aso teng le. Minu te in, mipa te in. Chapang chu anap puma ipai tho uvam. Minu te in ipai tho uvam. A e so teng le, icha in a u chun. A e toh, ajun toh, anap toh, ipai tha uvam. Pai tha louvin. Minu mipan kithi theng peh a. Lhani chapang chun, "Ka kipah e, mama, ka kipah e, papa," anti. Kipa thu seilou. Datmo hi china hu cha chu. Akipah chu koi. Anu apa hi oi kipah uva, ikipah uva, hiche banga. Eiho chonsetna pa. Chapa Christa in apa Calvary Cross a khet peh a. Inap ijun i-e u chu. Khopi city, town la dunga. Nen de du ho, ju ta thekam vat a, va meng cha thekam, ui thekam. APP ha, toh ka sung nung. Ahilou le toh ka sung nung nung hita, APP hitam keng ko se ho chu. Hiche lai a. Nen pudoh gari sunga, gari sunga. Ahat uva, khopi polanga hi, aga thahdoh uva. A gari thengsel na. A gari theng am. A gari theng am, ipi ham theng chu. A khopi city chu theng jo. Dia. Che, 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 che. Athokitna. Hilai a Jesu Christa kaithou a um pa hi. Hoilai a. Rom bung 1-na chang 4-na. Lhagao Theng vanga kaithou a um chun ama chu Pathen a Pathen hina akisep khan loupi tah in. Ama chu i Pakai Jesu Christa ahitai. Amen. Loupi tah a kaithou a um. Dinmun chen khu. Pa jeh lang Christa. Ni 40 a lah tou va, Olive mol lhanga lah tou va um a. Kolosa bung 3-na chungchang pa. Ijeh inem itile nangho thisan ahitauve, nahinnau chu Pathen sunggil Christa chu kisel tha ahitai. Hallelujah. Huhhingna song khat. Huhhingna song ni le lang hi. Hiche thutah chu kum le lha ijat um a, hinkho hi Pakaiyin eina chin u ham. Hiche kum hi kum sang, hiche chun ana che ta nang hijongle, lhacha Jacob in, nasung uva cheng a lhagao, napepa uvin thangse tah in nahol ati pa hi. Pathen kamsung suh a, eina chin nau pa hi. Tuni a itahsan nau hiche thutah hi. Lhagao hi. Mihem hi masang uva eihuhhing nau thutah iti lhagao hi. Lhagao Thenga kona, vana Pa jeh langa eikitousah keu hilouva. Ephesus bung 2-na chang 6-na ama toh eikaithou tha uva. Vangam Jesu Christa home sunga chu eitousah u ahitai. Hallelujah. Van lutna dinga na kitong talou na. Na. Sopipa in running bill ati na. Hiche a hi na kitong ahi ati pa. Loupi le Pathen chang hen lang. Amavang hiche tahsa hi atahsan na. Na tahsan u koi le tahsan chan in mangthah louva tonsot hinkho lou hinna nei thei Pathen in achapa chang khat atahsan chan ti hi. Mihem in Pathen atahsanna lam ham, Pathen in mihem, o, mihem in Pathen atahsanna ding tahsanna chu aneilou jo. Neilou chung ahi a chu aneisun chapa vana kona eipeh uva. Tahsan a tahsan vangam lut jengna ti chu, hiti behseh chu, tahsan chu helouvin. Thilha hon jong atahsan a kihot hot. Tahsan hi ahing uma athi. Uma. Athi hi ipi athi, anatoh umlou, tahsan hi athi. Lhagao bei tahsa athi hi banga, anatoh bei tahsan athi. Ipi ham anatoh. Hiche champom iga po uva, iga che diu, iga kun pau chu ham natoh. Huhhingna na, mihem mi masanga toh chai tasa. Pathen natoh, tahsanna, van lama kona eipeu. Tahsanna eipeu, tahsan jal a themchang ti pa asei jeh a. I tahsan uva themchang ti pa chu Bible i kalmai thei u chu. Ahinla a Bible pau chun neisa kisanna hi ana. Hilai seina dinga chu, Bible hi vangam lutna dinga kijih hilouvin, nakho chu van ahi atina joh a. Huhhing ichan theina diuva Bible hi kijih hilouva. Kahuhhing tauve. Alui chengse amang gam tauve. Nathah tauve tilouvin pan athah tai atia. Pan athah tai ti chu suhlui thei hilou hinkho thah. Athina a kathi jalin, thokitna a hinna peh kahitai. Thina lui gal kakai taiye, vannoi miten ahethem poi. Hilei in hi beimang jongle, kahinna chu Jesu ahi. Vannoi dinga Christa khetba, Christa ka vannoi khetbeh a, khetbeh kahi, kahitai, kathitai. Ahin vang kahing. Ta kahin hi, kei hilouvin. Kakhel a thipa joh, akheldoh pa ahi. Ahing ahitai, ama hitalou, nang hitalou. Ju kadon hi kinga thei le. Hello, sopite. Nalou neh, najon dan, najou dan, nahanse, naphunse chu nang hilou. Kakho ase nati joh chu. Satan kho joh hi chu nang kho hilou chu. Nakho ahi lam chu. Nang a in nei joh nei chu. Amal jil no hi. A in nei an ta tun jeh joh chu. Hethem tang sopi. Ju kadon don in ti hi nang. Ju don chu nang neilou pi. Nang a um chonse, Satan a um lungpot, hiche chu, hiche adon a chu. Hiche kiumna pa, kitimanna pa, mihem hinkho. Hiche lung chu, hichu akhetbeh chu loupina Pathen chang hen. Iya thim va. Kiche tana. Le lai ahi. Le. Hiche thu hi. Camp kahelou, crusade kahelou, home crusade kahelou. Ahilou ama itobang dinmun. Pakai ama kilah ana um mai ta ana. Loupina Pathen chang hen nang. Ama kilah ana um ta a. Iya thim vang kasei chu, ama kilah ana um ta ana chalai dinmun chun chu. Khai. Hilanga ijou va thokitna. Thokitna hinna peh ti chu. Mi chonse te. Chonsetna lunglung chang hi akhetbeh a, avui a, aui vun vun, ni thum jan thum ti, mihem chu tahsa in kisei jongle, ni thum jan thum chu ui tave tana. Keu hilouvin athi thu jong lung tante kati. Hiche ni thum, Trinity, hiche lai nikho a. Pan themchanna Lhagao Theng in, Jesu lhan a kithou lou, ama kithou lou. Jesu akithou ati ho. Hoilai a um ham, hoilai a kisei ham jong kahet thei deh lou. Kei Bible a akithou ti umlou, ama kati, ama kithou umlou. Hiti joh ahi, kei Bible a hin. Thina kona Jesu kaithoupa lhagao chu nasung uva achen le, thina kona Christa kaithoupa tah chun nasung uva cheng lhagao jal a natahsa u thithei jong chu ahinsah ding ahi. Bung 1 chang 4 na chungchang pa thudol jong chu isim tauva na. Chu chu hile. Jesu thina lhan a kaithoupa lhagao isung uva, ilhagao a chengchil pa hin, vana Pa jet langa itou keu, eitousah keu, ium keu hilouva, hiche thutah chu ilungsung uva, Lhagao Theng, Holy Spirit, hiche muchi chu eitulut peh uva, chulai tah hi tahsa thisan, lhagao hinna lungput hi hung function a. Amen. Atahsa thei himhim talou jing. Lu a kona keng, keng a kona luchan gei hi Pathen Lhagao, Lhagao Theng, Holy Spirit achenchil a, Jesu thina lhan a kaithoupa lhagao nasung uva chengpa jal a natahsa u thithei jong chu lhagao a ahinsah ding ahi ati pa hi. Ahinsah ding ahi, ahinsah, hallelujah. Hoi ho ma ka lhagao mi a mang ti um talouvin, thi a thou kit chate, hallelujah. Eiho ithao hilou Pathen in thina ui vut vut ta, ni thum jan thum, ni thum jan thum lai tah hi Pa Pathen in akaithou a, mithi ho lah a chu akaithou a, hichu hun ahinkho thah, athah tai atia. Loupina Pathen chang hen lang. Hichu thutah itahsan uva tahsa thithei pa lhagao a achenchilna Lhagao Theng baptize achenchil a, huhhingna song khat song ni, tahsa thithei jong lhagao a ahinsah ta. Nangho Pathen Lhagao Theng chenna houin theng, in theng nahiuve. Nangho man kipeh a chosa nahi tauve. Nangho a nahin lou lam, nahi lou lam nahet lou u ham? Khai, ati chu. Natahsa toh in Pathen choi a, hiche tahsa lei a, Adam gui a tahsa pa chu hilouvin, tahsa thah, hallelujah. Lu a kona keng, keng a kona luchan gei, ilhagao uva Pathen lhagao achenchil keu louva, tahsa thithei pa jong hi Lhagao Theng achenchil a, mithi ni thum ni li kaithou, lhan a kaithou pa lhagao isung uva cheng pa hi, hallelujah. Hijeh a tahsa toh in Pathen choi a nati hi, ju donna ding hilouve, lou nehna ding, guchana ding, jonna ding hitalou, jon tahsa tah hi Pathen choi a na ding. Ipi ham lung jong hi Pathen, koi ham Pathen nel thei ding a? Koi ham Pathen natoh a ganel thei ding chu, ti asei jouva. Eiho vang Christa a um lungput inei uve, amen. Huhhingna song thum, huhhingna chamkim, hallelujah. Tahsa tah hi Pathen choi a ngai ta. Chonse tahsa, Christa tahsa hita jeh chun, jon bol jong chu tahsa kibol hita jeh chun, hichu chu phal hitalou, amen. Pengthah nunga huhhingna chamkim, hinkhoa mi huhhing jouva, hiche lai hi kinelna lou ding. Loi khat in mi pengthah chu alhu thei e, athi thei, amang thei e, atia. O, mi pengthah chu lhu thei a chu. Lhu thei a, thi thei lou chu. Thi thei lou chu. Amavang mi pengthah lhagao mi thokit na hinna, tahsa tah Pathen choi atna dinga, tahsa man kipa chohdoh pa, chonset bol pa hi vo kichan vo. Chapan pa angailutna, angailutna ho chu avo jia, aden jia, phu ala hilouva. Phu lana koi a nu le pa ten chate chunga phu ala louna. Jep lou nau chu kholai cha ahi tina, bolam cha ahi tina, kisei nalai pa dinmun chungchang pa. Hijeh chun sopite, inam pumpiu hin khun huhhingna datna lang pa hi ihet chen uva, tahsa tah Pathen choi-atna tahsa hinkho inei tauva ahile, kichat ding umlou, kichatna ding umlou. Chulai, chulai, chulai a chu hung tan, chulai an phatai ti a, tijatna le lungdon da um talou, huhhingna chamkim. Eiho ni ho lam bang, eiho bang sem u te tina lai pa hinkho chu, Pa, Chapa, Lhagao Theng, tahsa hinna lhagao, huhhingna chamkim a huhhingna pa hi, tahsa tah hi Pathen hi choi-at thei dingin, le sopi, penthahna ding thu hi iseipeh uve. Ipenna, penna thah joh hi, kisei joh ahi e. Van lutna ding chun nachonset hin ngan lang, nahuhna jon nathanna chu hin dalhan, nami seiset nami dem chu hin dalhan, van kalutsah ding ati hilou joh in, nakhovah nahi e chun, thokit cha nahi e chun, hiche chu ngan in lang, napenna gam a kile kit tan. Jacob pa Pathen in apu Laban koma in lang jona, khai le kong tol tau hite, van jon ding ihi jeh uva ju hi dalha tau hite ti joh hi asei. Kina kidou, nupa kikah a natna satna, in chen le lou chen lou ti dinmun hinkho hin boi talou joh in sopite, tuni hin khai le tahsa tah Pathen choi-at dingin, hiche huhhingna chamkim keiya eihuhhingnau hiche thutah thu hi, le tahsa tah in, hoiheimo lhagao, ga lhagao thogam hitalou, thi a thokit te chu lhagao mi ti. Jesu a mi chu imit u ahi a, atahsa chu itahsa u ahi a, alhagao chu ilhagao u ahile, ama toh pumkhat ihiuva ahile, notinu toh tu, nangho Christa tibah nahiuve. Hiche Christa tibah chu kalah a nu on, tunu tibah toh kabulto dem hithei nai sai pon. Koi le notinu toh tibah, tipum khat hi pa chu amanu tipum khat. O sopi, kei jong noti sanga noti, ajon pen a kiman sanga kiman kahi ti neihe uve sopite, tuni a jong. Muntin le gamtin a ka-inkote ho, tuni a jalai a ka, tu phat na lai kading ding ti hi kading ahi. O, hiche hi mitthah in vana ahsi a galo ding chu ahithei lou banga ngaito laitah tuni a hiche lai ahi. Online a che thei lou lou crusade bolna lang, o, akho akho a program kisemna ho che thei lou nunga ahivanga Pathen in phat pha eipeh uva hiche lai a naumna mun cheh uva ve thei dinga. Chule hiche lai tun nahom u hijongleng, lhagao vin amu soh kei jin. Tahsa in nalah uva pha hijongle lhagao vin kalha. Nangho neivet nauva hin, thana tahsa u pang hijongle nalhagao vin neiumpi uve ti hi kahe. Hallelujah. Lhagao vin tao uve tin, lhagao vin thu sei, lhagao vin lenggam tong thei ding, ana damlou ho hi sudam thei ding tahsa eipeh tah jeh u hin. Sopite, olmo hih in, olmo hih in. Sopi, asohtang neipoi. Hiche nasohtanna chu Calvary Cross a chemjam in avat tai, avat tan tai. Chonset po tahsa pu. I mihem lui u chu Calvary Cross chemjam in avaolha tai. Sopi, nakhut chu ju donna ding hilou, lou nehna ding, hanna ding ahipoi, sopi chente. Papa nasei chu tele, boi kigon, napenna gam a kile tan ti thu hi. Tuni lha phatna, tu phatna, muntin le gamtin a sopite ho, huhhingna chamkim ti hi asukha theilou, chonsetna in asukha theilou hinkho ineina pau hi Christa tahsa, pengthah hilou, ipennau thah ahitah jeh ahi. Khaile agam a ding, ahung ding pa ahung ding ahitai, tangpan lanu koma thu asei chu kahung ding tengle ti ti chu, lanu in, nungah nu chun kontage na tangpa hung na ding chu, lanu houbung, lanu houbung tangpa Christan houbung koma asei chu kahung ding tin, gam khat le gam khat kidou ding hilou, kidou ding hilou, kidou jing. Ling kihot ding hilouva, ding hilouva, kihot jing. Kel lha ding hilouva, lha jing. Kel lha jing ti hin. Le, igel sang le nagel sang jo chun, ju don kha, ju khon kha, mi seiset, jou kah hi ahung ding pa, hung ding ahitai ti hi. Sopi kigo tan. Kigo jou hinkho a Pakai eikoi pau hi. Akin ana tong dingin, agam a dingin le ka sopite ho, ka nam mite ho, idinmun nau, ilhuh nauva konin, thoudoh taute, itijat nauva konin, zalenna kol ni asoh tai. Ju phola um ho hungdoh tauve, jonna phola, kinah kidouna phola um ho, insung nupa kinah kidouna muna konin hung potdoh tauvin. Papa napen nagam a kile tan ti mun thu ahung tai. Khat le kigo jou tan ti napa dinmun ikitep mu nau. I Bible chang simdoh ho le ikitilkhouna ho athu pha hi. Tu le atonsot hin athah athah in Lhagao Theng Pathen in ilungsung uva muchi hi kehdoh a ga ngei dingin athu athah tah in vangphat thei eiboh peh tahen. Hallelujah. Amen. Amen.